Zubir, tanemmirt-ik. D-nuɣal ar yiwen d aselmad n teqbaylit. Netta, seg wakken tikwal ma ad d-iqqar isefra neɣ ma yettmeslay, ɣur-s lweqt yeḥbes. Naṣer, ahat tesɛiḍ 8 dqayeq kečč. Naṣer Uqemmu. Teḥqer a Faṭma-nneɣ. Nekk iḥeqren. Tanemmirt-nwen ɣef leɛraḍa-agi, tanemmirt-nwen i d-yusan ɣer dagi. Tefkam tajmilt i Yusef Uqasi, yelha, iɛǧeb-iyi mliḥ. Tamurt n Leqbayel tesɛa imedyazen-is, tesɛa irgazen-is, yelha ma d-nettmekti akkagi. S wazal-nsen akken ma llan. Nekk tikkelt-agi, ilindi, fkiɣ azal i win isem-is Saɛid Ɛemrac, d amyaru, d aserqat, d amedyaz n At Jennad, yemma-s yeɛfu Rebbi. Ɣriɣ-d kra isefra-ines, abrid-agi wwiɣ-d asefru n Belɛid At Ɛli, Belɛid At Ɛli Micli, yemma-s tacixet tamezwarut n trumit, lweqt-nni. Yura aṭas n tmucuha, yura daɣen tullisin, des nouvelles. Isedda-tent-id Jean-Marie Dallet di tektabt-nni-ines, umi yeqqar Les Cahiers de Belɛid. S teqbaylit, taqbaylit i tserreḥ. Mačči d win yettarun ilmend n wayen yellan, maca d lɛebd i d-yewwin ciṭ n tmussni-nni n teqbaylit, tamussni-nni lqayen n teqbaylit, yerna ciṭ-nni n trumit-nni i d-yefhem akkenni i d-yeɣra, isedda-tt-id wakken ad tuɣal ciṭuḥ universelle n ddunit merra. Asefru-agi-ines d asefru aneggaru i yura, yura-t wakken ɛni ɣef yiwen n wusu umeṭreḥ di sbiṭar n Sik, di Mɛesker. D asefru-s aneggaru, d asefru iminig, d asefru n win yeǧǧan axxam-is, n win yettwalin s wul-is, axaṭer ur yewwiḍ ara ad iẓer s wallen-is. Yeqqar-as: "A wihin", yettmeslay i waggur. Netta mi yettmeslay i waggur, yella ɣef yiwen umeṭreḥ, yeskad di ṭṭaq, tiziri di berra. Yenna-yas: "A wihin mi zzin yitran, a wi k-iluɛan mi akka teččureḍ igenni. D anebdu ifureṣ-ak ussan, d amek d asekran, d amcaḥ ur tcuḥ tiziri. Ṭṭfeḍ-tt tazawwa k-yurǧan, tḥareḍ anwa amkan, ma neɛder ttxil-k awi-yi. Ma d asigna i k-yesserfan, rulen akk ɛeddan, dɣa leṣlaḥ wwin tili. Atan ṭṭsen akk lǧiran, ulac wi ɣ-d-yeslan, am ifrax di ttjur d ubeḥri. Wigi ɣas ma d iwalan, dɣa atnan d imɛennan, ma ur teḥbiseḍ cwiṭ yid-i. D Allah i t-id-yettarran, lxir-ik a sselṭan, uzyin yettɛawad alali. Syen tuɛiḍ kul amkan, d kečč i d aɛlayan ɣef kra d-yexleq Sidi Rebbi. Annaɣ zger tiṭ-ik cwiṭ kan. I udrar-in atan, ad tafeḍ ahat tuki. Teṭṭes ɛeddi si ṭṭiqan, yak weḥd-s i teggan. Ma twalaḍ aqcic d mmi, teṭṭfeḍ-tt, tafeḍ-tt tɣumm-it s imezran, deg way iɛeddan, akken i ɣur-s tannumi. Saki-tt nettat s ḍewyan, s allen s lemḥadra, teɛqel-itt ɣer-sent mi n tidelli. Tinḍas-ines ur nenjim, annaɣ yekkaw yim, aǧu, aǧu, ataya. Ini-as kan sbedd-d iman-im, qabel-iyi-d s wudem-im, lhedra ulayɣer, ala. Ma ḥnineḍ rnu-d mmi-m, trefdeḍ deg rebbi-m, twalaḍ ur yi-yessin ara. Ccah. Ccah. Tura axir wi ḍsan. Ad tecceɛfeḍ d itran, d ur unebdu ladɣa i tziri. Sakin kečč a min yeɛyan, lefjer yettadan, ruḥ di sslama, eǧǧ-iyi. S tafat-ik wi k-tt-id-yefkan d sselṭan n iḥuman, amar a ɣ-d-yaf, amar a k-id-yaf la d-yettali. Asefru-agi-ines ifukk-it s sak. Ijaḍ ukerlul-is, iɛedda. Iwa. Xedmeɣ-as tasleḍt, xedmeɣ-as une analyse, sdaɣ-t-id deg uɣmis-agi i d-tessufuɣ Inas, d inelmaden, d iselmaden i d-yessufuɣen wagi. Rriɣ-as tasleḍt, mmeslayeɣ-d fell-as. Wi llan ad yaru, wi llan ad yemmeslay, aṭas i d-yeǧǧan awalen-nsen neɣ tira-nsen d wid yessnen tira. Maca, yal wa amek, amek teqqsen wawalen-is deg wul d win i ten-yeqqaren. Aya icudd ɣer tegnit deg ten-yura d wamek i sen-iḥulfa netta s timmad-is. Lebɣi-s umedyaz neɣ umyaru, lebɣi-s di tira d tamusni, d afran n wawalen s timmad-is. Ula d taɣara n tsekla n tallit deg d-yekker umyaru neɣ umedyaz, irennu i tira. Tasekla s umata d amaḍal n bab-is, c'est un monde. D amaḍal n bab-is, s imariren-is, s umkan, s tedyanin yeḍran deg-s. Yal wa d amek ladɣa d wudem umaḍal-ines. Am akken daɣ win yeqqaren tasekla yesnulfuy-d tira. Tira deg umaḍal n wiyaḍ, ad yuɣal ines ula d netta. Ilmend n tegzi n tmussni-ines. Awal ur yettbeddil ara, d inamek-nni i d-yettlalen. Nekk, mi s-giɣ tasleḍt, ma twalam, ma tgerrem tamawt i usefru-agi, yebna s tmeɣrut, la rime AAB. Am taṣeddart tamezwarut, yeqqar-as: "A wihin umi zzin yitran, a wi k-iluɛan, mi akka teččureḍ igenni." Di sin tkemmel-as, nni-as: "Deg unebdu, d anebdu ifuṛes-ak ussan, d alma-k d asekran, d amcaḥ ucuḥ di tziri. Teṭṭfeḍ-tt d tazzla wi k-yurǧan, tḥareḍ anwa amkan, ma neɛdel ttxil-k awi-yi." Dagi d tameɣrut-ines netta, di lɛawinat-ines, Si Muḥ Umḥend, akka i tt-yebnu daɣen. Llant tmeɣruyin nniḍen, ABABAB. Llant tmeɣruyin nniḍen, AAAB. Llan d imesdisen, setta yefyar, dagi d tesɛa yefyar, llan 12, llan sin sin, llan rebɛa rebɛa. Kul taɣect-ines, am akken daɣen tella tmedyazt tilellit, anda ulac tameɣrut, llant kra n tuɣac deg Ayt Mager, ur tent-sɛiɣ ara, ur tent-id-mmektaɣ ara akkagi, bṣeḥ ma asent-tsel, ad tafeḍ belli ulac tameɣrut, bṣeḥ yecna-tent akkenni amzun d aḍris. Annect-agi irennu ccbaḥa i tmedyazt, irennu-yas afud, yettak-as lǧehd. Dagi di talɣa. Deg wayen nniḍen, di tesleḍt-agi, bɣiɣ ad fkeɣ-as, ma tgerrem tamawt daɣen, mi yettmeslay i waggur, a wihin umi zzin yitran. Yettlaɛi-t netta, ur s-yeqqar ara, ah, teẓriḍ, d netta i ihedder, d aggur-nni n tziri. Yettmeslay yid-s amzun akken yesɛa imeẓẓuɣen as-d-isel, amzun kan d lɛebd, amzun akken as-d-yerra awal. Ayen d-yemmalen annect-agi, d tiɣri. D ayen mi qqaren tiɣri. C'est un appel. Tiɣri i win akken umi yettmeslay. Yeqqar-as, a wihin umi zzin yitran, a wi k-iluɛan. Ihedder yid-s. Daɣen, iḥesseb-it amzun d amdan. Yeqqar, d amjaḥ ur tcuḥḥeḍ i tziri. Yerra-s amzun d amjaḥ, gar imjaḥen akka yettruḥun akka ɣer berra, ur xeddmen ara f iman-nsen, d amjaḥ ur tcuḥḥeḍ i tziri. Yettarra-d lɛebd ɛni mi s-yenna, ma d asigna i k-yesserfan? Ur cukkeɣ ara asigna ad yesserfu lɛebd. Yettarra amzun akken tiziri-agi, yettarra-tt lɛebd ad terfu seg usigna. Des figures de style. D annect-agi, d aɣanib. Procédé d'écriture sont universels. Tidet. Tidet. Yeqqar-as daɣen, iḥseb-it amzun d lɛebd, yeqqar-as, anaɣ zegger tiṭ-ik cwiṭ kan. Zegger tiṭ-ik amzun akken tiziri, tesɛa tiṭ s wacu ara twali. Muqel ziɣ, ma neɣra asefru-agi, ad naf tigad-agi i d-irennun lǧehd amzun akken tessenṭaq-it-id. C'est ce qu'on appelle la personnification. Voilà, yella waya. Yeqqar-as, yenna-as daɣen, teṭṭfeḍ-tt d tazzla. Aggur yettazzal, aggur n tziri ur yettazzal ara. Mi yenna-as teṭṭfeḍ-tt d tazzla, dans l'imaginaire-is. Lxir-ik a sselṭan, lxir i s-tga mmi-s tziri-agi, yenna-as, d Ṛebbi i t-id-yettaken. Lxir-ik a sselṭan, uzyin yettɛawad alali. Sinna tuɛad kul mkan, akka dagi yesqazeb-as, yenna-as, akka, lxir-ik ma yesqazeb, sinna tuɛad kul mkan, yezger tiṭ-ik, muqel-itt, tafla. Ma d yenna-as daɣen, amzun akken yesɛa imi waggur-agi d lɛebd, yenna-as, in-as tinneḍ-as, in-as, in-as, akka, tinneḍ-as, in-as, mi yettmeslay, in-as. Hada. Wagi, yerra-t amzun d lɛebd. Umbeɛd daɣen, muqel kan, amzun d lɛebd ay yessakin wayeḍ, mi yewweḍ ɣer tmeṭṭut n Belɛid At Ɛli, yenna-as, saki-tt nettat s ḍewyan. Saki-tt. Amzun d lɛebd ay yessakin wayeḍ. Saki-tt nettat s ḍewyan, sani, mačči s ufus neɣ s wayeḍ neɣ s uhekkuc. S ḍewyan, s tafat n yinekkan. Saki-tt nettat s ḍewyan, d S allen, s lemḥadra, muqel amek ḥnin Belɛid At Ɛli. S allen, mačči s afus neɣ d aɣemma neɣ s iceṭṭiḍen, neɣ s allen, s ḍewyan, s tafat-nni, s allen-is akken ad d-yaki, s lemḥadra, mačči d asfeqqa. Hata. Daɣen bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ daɣen ɣef cwiṭ-agi, tagi c'est l'introduction i yexdem i yiman-is, bac ad yemmeslay. Nekk tekkes-iyi 2 dqayeq, ad d-rnuɣ snat imir. Daɣen, tagi i d-yettmeslay, nezmer ad d-nekkes daɣen tuttra ur neḥwaǧ ara tiririt. Yesteqsay Belɛid At Ɛli aggur, ur yeḥwaǧ ara ad s-d-yerr waggur-nni. Mi s-yeqqar akkenni, tḥareḍ wi k-yurǧan. Ur yurǧa ara, teṭṭes, ɛeddi si ṭṭiqan. Ma yeqqar-as, tḥareḍ anwa amkan. Yak weḥd-s i teggan. Muqel kan. Isteqsiyen-agi merra ḥwaǧen ara tiririt. Mseḥ, c'est pour interroger, c'est pour apostropher. Tala nniḍen, l'interjection, imi qqaren takunt s tmaziɣt, s teqbaylit. Imi akka teččureḍ igenwan, irnu-d aḥulfu, ini-as annaɣ. Twala, ur yessin ara, wagi mi ttmeslay akken ɣef mmi-s-nni, d Belɛid yeǧǧa-d yiwen n mmi-s kan. Tayeḍ daɣen, d asgaḍ, imi qqaren l'enjambement. Ibeddu awal deg ufyir, yettkemmil-as deg ufyir nniḍen, yeqqar-as, d kečč i d aɛlayan, ur yeḥbis ara dagi, ikemmel-as deg ufyir nniḍen, deg le vers nniḍen, yenna-as, ɣef kra d-yexleq Sidi Ṛebbi. Yezmer ad d-yerr akk d yiwet n tikti. Mseḥ yebḍa-tent i snat, snat di sin i iɛeccan. Yenna-as, d kečč i d aɛlayan, ur yeḥbis ara dagi, ikemmel-as. Ɣef kra d-yexleq Sidi Ṛebbi. Umbeɛd yettkemmil-as, yenna-as, anaɣ zger tiṭ-ik kan, ur yeḥbis ara dagi, yerna-as, i wedrar yenna-t-an. Imi qqaren l'enjambement, yebda deg yiwen, iḍ agaḍur nniḍen yerna-as wayeḍ. Tazrart n wawal, aṭas d yiwet n tekti, ad tt-id-yesseddu snat tlata tikkal. Yeqqar-as, teṭṭes ɛeddi si ṭṭiqan, yak weḥd-s i teggan. Ma twalaḍ aqcic d mmi. Amzun akken d azrar n tektiwin i d-yewwi akkenni deg yiwet n tseddart. Yiwet n dqiqa kan ur ttak. Ad txellṣeḍ. Tuzzya deg wawal, rmi qqaren la périphrase. Lɛiwaḍ s-yini ad d-yini tafukt neɣ ad d-yini iṭij, yeqqar-as sselṭan n lḥuman. Mi s-yeqqar akken ɣur-k mi ara d-yaki. Anwa ad d-yaki? Ur s-yenni ara ad d-yaki yiṭij neɣ ad d-tekker tafukt. Netta la. Sselṭan n lḥuman, c'est une périphrase. Ma ad d-nsi tlata wawalen, wakan nebɣa ad d-nini yiwen wawal kan i ten-. Tagi taneggarut, yella wanda yettessiti deg unamek. Donc, yettkemmil-as amzun akken yettɛawad i wawal i tekti. Yeqqar-as, awi, mi s-yenna, a wihin umi zzin yitran, a wi k-iluɛan. Mi akka teččureḍ igenni. Tesma di snat-agi i s-yenna akkagi, a wihin umi zzin yitran, yezmer yebɣa ad t-ilaɛi, yaḍ yenna-yas, a wi k-iluɛan. C'est la même idée, yiwet n tekti umi iɛawed ɣer tayeḍ. Daɣen yenna-as, teṭṭfeḍ s tazzla, wi k-yurǧan. Tḥareḍ anwa amkan. Nɛawed i s-d-iɛawed. Annect-agi irennu-yas lǧehd i tmedyazt, i tekti. Ha-t-an ad kfuɣ kan s wagi, yenna-yas nnaɣ zger tiṭ-ik kan. Muqel mi s-yenna akken nnaɣ zger tiṭ-ik kan. Yerna-yas, acu s-yerna? Yenna-as muqel, ziɣ ahat tukiḍ. Din yenna-yas zger tiṭ, lmeɛna-s ad iwali, yerna-yas daɣen wali. Annect-agi merra irennu lǧehd i tmedyazt, annect-agi akk yella di tmedyazin-nneɣ, am akka d-tenna Massa, yella di tmedyazin-nneɣ. Nettwali d annect-agi i ilaq ad t-nɣer, ad t-nsel. Mačči kan d tameɣrut, mačči kan d awalen, mačči kan d, c'est taqbaylit yellan daxel. Tanemmirt-nwen mi d-teslam. Tura xeṭṭi-yi ma bɣiɣ. Mačči. Ih, ad xeṭṭiɣ la Naṣer, qabel efk 5 dqayeq. Akken fella. Tanemmirt-nwen tikkelt nniḍen. Tikkelt-agi, ad ɣreɣ, ad refdeɣ aqerru ixef n Saɛid Ɛemrac i yuran ungal-agi. Ad ɣreɣ yiwen usefru yura-t netta, anda yerra tajmilt i yimedyazen, yakk d imyura, d imeɣnasen n tmaziɣt. Ini-as, ddiɣ d wenzamri ad ẓreɣ widak akk texdeɛ tallit. Fudeɣ, bɣiɣ ad sweɣ, iɣil ṭṭlam n tameddit, am nutni ay ssarmeɣ, tillas reglent di temzit. Ɣef lɛinṣer ugellid, Ɣef Lɛinṣer Ugellid zegreɣ, Lɛinṣer Ugellid-agi d amkan deg At Jennad, gar Timizar d Ubiẓar. Ɣef Lɛinṣer Ugellid zegreɣ, wwḍeɣ tayri n wurawen. Ɣef Sira Ɛli rekḍeɣ, ẓriɣ akk ijennaden, Tabuduct taddart ḥemmleɣ, ur yelli Mḥemmed Isyaxem. Isawel-iyi-d wanza sliɣ, ṭṭfeɣ abrid ɣer Temguṭ. Tamguṭ n At Jennad, mačči Tamguṭ Ibeḥriyen. Tamguṭ Ibeḥriyen. Isawel-iyi-d wanza sliɣ, ṭṭfeɣ abrid ɣer Temguṭ. Tiɣremt n Sibus ɣef cfiɣ, tuɣal d lǧameɛ n Teqjunt. Ɣef Igujdal i ttwaliɣ, ur yelli Ṭaher Ǧaɛut. Kkiɣ taguṭ n At Jennad ɣer weltma-s di Ǧerǧer. Deg ufilku yewwet umeznad, anzamri yenna-yi-d ẓer, tamusni gren-tt-id i ṭṭrad, ur yelli Lmulud At Mɛemmer. Ddiɣ d win zemreɣ ad ẓreɣ, ddiɣ d win zemreɣ ad ẓreɣ taẓuri ɣef inaẓuren. Ɣef tuddar ttɛeddayeɣ d imezdaɣ icangalen. D tagnit yeɣran ay ssneɣ, ur yelli Sliman Ɛazem. Anzamri yenna-yi-d yya, ad k-awiɣ ɣef tafriwin, ɣer tmurt n Ccawiya, ad d-tissineḍ argaz uɣdim. Di taddart n Sedrata, ur yelli Kateb Yasin. Tanemmirt-nwen aṭas, ungal-agi ur t-iwala ara amek i d-yeffeɣ bab-is.